dewch i ni newid Express draw'r Gymraeg, felly cliciwch ar yr avatar yn y cornel top ochr dde, yna dywyswch Settings, yn y ffenest sy'n ymddangos, newidiwch y gwymplen o English lawr i'r Gymraeg, a nawr wrth gair ffenest mae Express yn ail-lwytho a dyma ni'n defnyddio Express yn Gymraeg. Iawn, ar gyfer yn animeiddiad rydyn ni eisiau cynfas sgwar, felly cliciwch ar y smotyn glas yn y cornel top ochr chwith a dywyswch faint safonol sgwar. Nawr, y peth cyntaf sy'n angen yna ni yw cefndir rhyw tŷ bwganod dychrynllyd. Felly, ewch i'r cyfryngau ar y chwith, a lan ar y top o dan lluniau i ni'n mynd i gynhyrchu delwedd. A rydyn ni eisiau ein sgwar i lenwi ein cynfas sgwar, felly cliciwch hwnna. A nawr, teipiwch eich sbardun i fewn yn y blwch fan hyn. Yna, allwch chi ddefnyddio wahanol arddulliau os ych chi eisiau, felly cliciwch fan hyn, sgrolwch trwyddo, arbrofi gyda wahanol arddulliau. Pan ych chi'n hapus, cliciwch ar gynhyrchu, a nawr fe gewn ni 4 canlyniad o'ch sbardun chi. Waw, drwchwch ar reina. Iawn, dwi'n mynd i ddewis yr un cyntaf yma, dwi'n meddwl. Dychrynllyd iawn. Nawr, mwyn gosod hwn fel cefndir dudalen, dwi'n mynd i gau y panel cynhyrchu delwedd, ac yna allai glicio ar gosod fel cefndir y dudalen, a dyna ni wedi llenwi'r cynfas. Mae nawr yn amser da i ni i enwi ein prosiect. Nawr, dewch i ni gael dod i fewn a cymeriadau. Cliciwch ar elfennau a lan ar y sedau dylunio, a fan hyn chwiliwch am y gair Saesneg Halloween. A dyma ni. Nawr, cliciwch ar wahanol sedau dylunio, ychwanegu nhw i'ch dyluniad chi. Dyma ni, dyma'r sedau fan hyn. Nawr, dwi'n mynd i ailfeintio a'i gosod nhw o amgylch y dudalen. A nesa, dwi'n mynd i ychwanegu effaith animeiddio i bob un o'r cymeriadau, gan sgrolio lawr, ac ar gyfer pob un, dewis animeiddio, a rydyn ni'n mynd i ddefnyddio animeiddiadau ailadrodd, nid animeiddiadau i fewn nac allan. Felly, enghraifft, ar gyfer yr ystlum, dwi'n mynd i ddefnyddio animeiddiad bobio, dyna ni, a mae'r ystlum nawr yn bobio amgylch. Reit, nawr dwi'n mynd i wneud yr un peth ar gyfer gweddill y cymeriadau. Dyna ni, dewch i ni gael clicio ar y botwm chwarae i weld yn animeiddiad hyd yn hyn. Iawn, mae hwnna'n edrych yn ddychrynllyd iawn. Beth am ychwanegu haen fideo i hwn? Felly ar ochr chwith, os clicio ni ar cyfryngau, a nawr symud draw i fideos. Dwi'n mynd i chwilio am y gair Saesneg lightning a dewis clip fideo. Iawn, gyda'r clip fideo wedi ychwanegu'r cynfas, cliciwch ar llenwi'r fideo i lenwi'r cynfas. Nawr, pan dwi'n clicio chwarae, dwi'n gweld, dyma ni, yr goleuni, y terannau, ond dwi ddim yn gweld y cefndir. Felly, beth sy'n angen wneud yw gwneud rhan tywyll y fideo yma yn dryloiw. Allwch chi wneud hynny gyda'r dull cyfuno sgrin. Mae'n cadw'r darnau golau, fel yna, ac yn gwneud y darnau tywyll yn dryloiw. Nawr, licen ni bod hwnna tu ôl i'r cymeriadau, felly dwi'n mynd i ddefnyddio'r stac heinau fan hyn, ac ysgol ar holl ffordd lawr i'r gwaelod, just o flaen y cefndir yr tŷ bwganod. Right, dewch i ni gael clicio chwarae fyna nawr. O, ardderchog. Nawr, tua hanner ffordd trwyddo, mae'r cefndir yn newid i fod ni'n gwyrdd, allai weld e fyna ar y llinell amser. Dyma ni fan hyn. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw tocio'r olygfa yna nôl i gael gwared ar y gwyrdd yna. Dyna ni. Right, iawn. Be sy'n dod nesaf te? Wel, nawr mae'n amser i ychwanegu testyn. Felly dwi'n clicio ar testyn ar ochr chwith, ychwanegwch eich testyn, a dewch ni gael newid lliw y llenwad na i fod yn wyn, a dwi'n mynd i ysgrifennu bw i fewn yn y blwch testyn yma, gyda ambell ebychnod. Right, dewch ni gael wneud hwnna yn fwy. Nawr te, mae'n amser i ni i chwilio am ffont addas. Felly dwi'n clicio ar gweld y cyfan. A dwi eisiau ffont trwchus iawn fan hyn. Mae'n bwysig bod y llythrennau'n drwchus. Felly byddai hwnna'n gweithio'n dda. Mae hwnna'n gweithio'n dda efo. Ie, dwi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Gret, dyna ni. Nawr, dewch i ni gael ychwanegu siap yn gefndir i'r testyn. Felly dwi'n mynd i glicio nôl ar y ffontiau argymhellyr. Sgrolio lawr fan hyn i siap. Clicio arno fe. Nawr, dyn ni eisiau llenwa'r siap i fod yn liw D. A hefyd, mae eisiau newid y siap, felly clicio ar dangos mwy fan hyn yn y siapau sylfaenol. Dyma ni, dyma'r siap dwi eisiau. Dwi eisiau siap sy'n llenwi'r cynfas yn gyfan gwbl. Fel na. Right, nawr allai lenwi'r cynfas gyda y testyn. Fel hyn. Gret. Ac yn olaf, dwi eisiau mynd
i fewn i osodiadau'r siap gan glicio ar y botwm yma, a torri'r testyn allan. Felly'n hytrach na cael testyn gwyn, mae'r testyn yn dryloyw. Reit de. Iawn. Felly nawr os dwi'n clicio ar y botwm chwarae ar y llinell amser, mae'r cymeriad yna'n animeiddio tu ôl i'r testyn sy'n dweud bw. Iawn, wel, beth arall allai wneud fan hyn? Wel, beth am animeiddio'r testyn i hun? Felly, dewch i ni gael camu nôl allan o'r gosodiadau siap y testyn, a mynd lawr i'r animeiddio, union fel wnaethon ni ar gyfer y cymeriadau. Nawr, falle bod fi moyn i'r testyn yma i dyma ni fflachio, neu pylu fewn, teipiadur felly, na fflachio'n gweithio'n dda. Ac yna i ailadrodd, dwi'n mynd i fynd am mynd fel yo-yo eto. Ie, dyna ni, chi'n gweld, mae'r gair bw na mynd i fyny ac i lawr. Allwch chi ddefnyddio dwysedd yr animeiddio fel yo-yo i benderfynu. Os dwi'n mynd i'n rhy bell, mae'n mynd i fynd i ffwrdd o'r dudalen. Dyna ni, dwi eisiau bod e'n mynd i fyny ac i lawr i dop a gwaelod y dudalen. Ie, fel na. Ardderchog. Right, wel, ar ddiwedd yr animeiddiad, dwi eisiau datgelu y darlun sydd da fi yn y cefndir. Felly, dwi'n mynd i glicio ar dangos amseriad yr haen. Dyma ni, a dyma ni nawr yn gallu gweld hyd clip y testyn. Felly, allai lusgo diwedd hwnna nôl, fel bod fi'n cyrraedd y pwynt yna, ac yna fydd e'n datgelu, bw, dyna ni. Dyna yr olygfa ddychrynllyd. Nawr, allan ni hyd yn oed ychwanegu effaith animeiddio allan i'r testyn yna. Rhywbeth fel popio, efallai. Ie, fel na. Dych chi'n gael trio hwnna? O, gwych. Right, ni bron o bod ar ben. Be sydd eisiau nawr yw, mae eisiau cerddoriaeth ddychrynllyd, felly ai'r cyfryngau ar y chwith fan hyn, ac i fyny ar y sain, dwi'n mynd i chwilio felly am y gair haunted. Be gai fan hyn? Os yna gerddoriaeth fan hyn, spooky haunted house, dewch ni gael trial e mas. O, mae hwnna'n berffaith. Right, clicio ar hwnna, a dyna fe wedi ychwanegu fe fan hyn. Felly bod fi moyn bod e'n pylu allan ar y diwedd, yn hytrach na stopio'n yn stond. Right, a wedyn, pan i ni yn datgelu fe, beth am gael rhyw sgrech. Felly, a i nôl i'r cyfryngau, i fewn i'r sain, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am scream. A dewch ni cael trial un o'r ein. Neu hwn. O, dia mi. Felly, yr un cynta na, felly, yn well. Dwi'n mynd nôl fan hyn, ychwanegu hwnna mewn, dyma ni, a nawr, licen ni bod y sgrech yma yn ymddangos yr un pryd a pan ni'n datgelu ein tŷ dychrynllyd. Felly, lle lusgo fe draw, a chi gweld fan hyn ar y llinell amser fan hyn mae'r testyn yn diflannu. Os ych chi yn moyn bod yn union gywir, cliciwch ar eich testyn, dyna ni, chi'n gweld, chi'n weld fan hyn nawr ble mae'r testyn yn diflannu a newid lleoliad y sgrech. Right, dewch i ni gael gwirio hwn i gyd. Gret. Dyna ni, hwnna wedi gorffen. I rannu hwnna, allai glicio lawr-lwytho fe fel ffeil MP4 os dwi eisiau storio hwnna yn Google Drive, OneDrive, neu fy ffeiliau J2E, rhywbeth fel yna. Neu wrth gwrs, allwch chi glicio rhannu a cyhoeddi dolen gweld yn unig. Fydd yn cyhoeddi eich animeiddiad i'r we, ble allwch chi wedyn rannu'r ddolen yna. A fydd unrhyw un sy'n clicio yna fe yn gallu gweld eich campwaith. Right, wel, diolch am ymuno gyda ni ar gyfer yr her yma, a welai chi ar un arall cyn bo hir dwi'n siŵr. Hwyl fawr am y tro.